Bagalak jo Bagurau. Baa tukang ko yo. Jam 10 ari dak tibo dia. Dak ado karajo nyo ko. Saparo ko alun siap dah. Jui. Yo. Kito rumah ko baa dak tibo nyo. Itulah jam 10 ari lah. Antahlah, kecek patang yo apo? Kalua yo mangundurkan diri. Ah, mangundurkan diri yo. Masalah apo masalah, ndak tahu tu. Oi, manangguang karajo iko yang siap. Patang lamo, Mak. Ko yang sangenek ko alun siap lai, baa caro iko. Ko kasek yo baru lah yo. Ah, iyolah sayo. Tapi itulah. Nah, capeklah dulu. Payah ko nyongkek. Halo, assalamualaikum. Jawahir ko? Baa ko alun tibo lahia ko, jam 10 ari ko. Dak karajo? Hah? Baranti? Ayolah, ayolah, lah. Baranti jo, baru baranti jo. Alah, kalau ado paralu, mungkin dak. Ko paralu jadi tukang baru apo mah? Ah, cubolah manangguang. Ayolah. Ko di telepon tukang cek lain ko, kok lain namonyo ko. Ah, cubolah telepon kini lo. Hah? Telepon lah kini lo. Telepon sajo kini. Ndak baa. Ari lah pagi, indak karajo, makan tagantuang, asuak balakang. Ha, masih tu eh. Alin telepon ah. Oh, waalaikumsalam. Alin. Ado karajo. Ha. Ah, deh, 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 deh. Mano? Ah. Urang kek dah. Alah. Waalaikumsalam. Yalah, tunggu sajo tukang tu. Yalah, masuak ka dalam ni, buek apo tu lah, lapeh buki tu dah. Ah, untuak kutang. Hai, alah. Malam bamanuang, siang bamanuang, pagi bamanuang. Ko ado pun telepon dari Malin. Cik ado karajo. Ah, ko lah karajo sampai Malin kini kah. Lai ko lah gadang proyek sampai Malin. Lai namo ka 145 M. Cubolah. Liek Malin tu. Lai barangkek, mau dicaliak, lalu ku dia lapeh tu urang. Assalamualaikum. Eh, datang ah. Iko tu kiajo, wah, caro tukang lah. Sudah, inyo saparuah tingga je leh. Tukang ambo yang patang ko kan inyo kabur. Tamasuak karajo nyo, no. Iyo. Tingga je sangenek ko lah. Di ko borongan? Ko borongan lah, Bang. 40 juta borongan lah. 40 kah? 40. Murah. Hah? Murah. Murah tu, yo? Murah. Tu wajar yo tingga di sini. Murah mah, lah takor deh. Wajar. Bara bana semen ado. Yo, kalau semen kini 145. Bara, bara ko biaya umum tu, kiro-kiro, Pak? Biaya, Pak. Perbaiki, Pak. Kau manumbuk-numbuk ko? Ya. Jadi, kalau biaya panumbuaknyo lai dak ado batambah-tambah ko, ah. Ah, dekorasinyo apo sagalo macamnyo lai dak batambah ko. Iko 160, ah. No, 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 no. 160 ribu. 160 ribu. Ini ko 160 ribu biayanyo. Murah. Patang ka ambo sangenek, ah, 200. Eh, maha bana, Bang. Itu sakurang lai. Bara, bara? Satampa tu lah, 5 juta tu lah. 5 juta lah, ndak takajaan dah. Anggoto lah. Yo, anggoto ado bayia lah. Ah, indak baa lah, tunggu lu. Tunggu ko di siko ko, kau agiah kipiah angin kan, dicet warna pelangi dinding ko. Ya. Agiah kipiah angin di dinding ko ah. Jadi, iyalah, bilo awak duduak di siko kan angek tu. Ya. Jadi, ado tu mangipi-mangipi tu. Iya, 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 iya. Ah, kipiah angin di dinding ko. Bagi di siko ko, tapi latak kulkas ketek. Kulkas. Ah, latak kulkas. Jadi, bilo awak auih, tingga maambiak. Maambiak sajo, nah. Maambiak aia sajo lah gitu, ah. Tingga manono sajo tu, eh. Jadi, nah. Bara biayanyo tu sudah lah itu. Ya, ya, kalau tambah lagi, ko pakai TV kau? Hah? Ko pakai TV kau? Ndak. Pakai TV ya, nan 160 inci ni. Kadang mana, mah, bisa TV yang 80 inci dia, TV ketek sajo. 80 inci? Ketek. Oh, ada. Paling kiro tambah je lah. Bara, mah? Tadi 165. Ha. Iyo, tambah lah 20 lah. 145 ni. 145. Baiknyo posisinyo ko ka dibuek luah. Tampaknyo ko ka dibuek kedudukannyo gitu. Kurang agak 10 juta ni. Kurang 10, tujuah ada sangah lah. Iyo. 175. Jadi, ndak ado. Ko anggota deh, soalnyo apo, limo lah jaring ah. Limo anggota. Yo. Siap buka saminggu ko. Buka saminggu lah cukuik. Ndak sudah. Iko peretuang ko 8 bulan ah. Itu bakarajo duduak tu, ko 8 bulan tu ngajo ko. Iko ko bakarajo ko lamo. Posisinyo ko banyak. Ah, kulkas, TV, kipas angin. Baliang-baliang ni lah. Iyo. Boleh pasang tak? Itu kan ka sekadar mamasang itu sajo, ka dicek. Nyambut si Jui, Jui, Jui. Si Jui. Ko tukang lah tibo, Pak. Iyalah. Dulu. Ka mano itu? Balanjo, kan nampak bunda banyak, Pak. Tukang, tukang lah tibo. Jadi, mau ambil nang ngini ko 175 tu biaya. 175 ah. 175 juta. Nyo kurang lah itu. Itulah nyo kurang, lah bakurang tadi 185, lah nah, lah bakurang 10 juta. 10 lah kurangnyo. Ini dah anggota awak, nah. 100 lah kurang ah. 105 lah anggota cari ka, pambayianyo. Padahal 1000 dah kan anggota balanjo sahari ka. Rokok anda cukuik dah. Dah paham ya, saya lah ini, ini, bintang ko warna pelangi. Jadi kipas angin siko, jadi kalau awak angin, bisa ngipi-ngipi kan. Iyo, iyo. Kulkas, kulkas ketek siko. Kan ado dana, eh? Ado sih, kunyo, pinjam sih gampang. Pakai dulu sini. Ha, mode ko karajo, ha. Lai ka taduak lah. Ha, ubah yo karajo ko, ha, weh. Yo. Yo, dak sembarang bonyo-bonyo san deh. Ha. Boleh elok dah, ha. Ha, boleh elok. Bukan deh. Hai, sabana pahik jo pitih. Yo marasai juo. Kalau dulu yo ka sanang awak, kini susah juo. Iyo pena nan bakalaku mancari pitih dulu. Kalau kini apo angku nan bajalan lai. Iyo pahik, sabana pahik mancari pitih. Kalau dulu yo ka sanang, kini ah, susah tingga lai. Yo ka marasai. Weh. Ah, duduak ka duduak sae mah. Karajo sakaciak, ah, duduak san karajo. Litak dulu, dulu tam. Ambo tu ambo baranti saat tu, maragang na badan dulu tam ah. Apo itu bilo sudah dah? Duduak sae mah itu. Ya, tingga ka madu sajo mah tam. Lah kuah lah 145 jam ambo manunggu siko ah. Kasiak lo kek mari dah. Ah, jadi lah. Duduak sae lah. Waduk, dulu tam ah. Kayu tu. Eh, ye, susah mancari pitih ko, susah. Iyo. Awet. Iyo. Maleh sero karajo. Iyo, Barek karajo Tam agak padiah mancari pitih ko, Tam. Ah, itu nan ambo raso karajo, Bin. Yo, dulu katiko urang gaek sadang jaya awak, awak indak tantu, awak tingga mamintak se lah, indak tantu padiah cari pitih ko, rupo lah diraso kini ko, ah. Rupo nan ka dibaco lai. Iyo paik, iyo padiah mancari pitih ko, Tam. Nah, baru taraso kini, Tam, dulu dak ado taraso kan, awak tingga mamintak pitih je lu kan. Bara se ka dimintak, nyo kini urang gaek. Ha. Kan dah itulah tu. Jadi, dulunyo aja di urang gaek awak. Ya. Karajo, sawir, karajo, jago pagi. Nah, itu, ko ndak, lalok. Mintak jago, lalok, mintak pitih, pai ka kadai. Ha, pai bampok pitih. Kini, bah, urang gaek tak ado kadudunyo, awak yang nano. Baleh tu lah rabah, lah jatuah tapai. Jadi tu, kan lah malang namo sawir dah. Ya. Lah jatuah tapai maniko dah mintak pitih. Jadi, nan ka datang, Wir, kok ado lah mambaok karajo, kok ado iyo batambahan ati wak. Indak awak mamintak se, jan sarupo awak katiko jaya, katiko awak masih, a namonyo, katiko masih mintak-mintak, ya, kini dak bisa awak mintak lai. Nah, itu. Jadi, itulah, Sawir, tolong karajo ko pahami, hayati bana, iyo modeko lah karajo nan bakureh, nan bakudik. Ko lah bacari pitih. Ko lah nan kami hadapi, nan ambo alami salamo ko. Lamo iduik banyak dirasai, lamo bajalan banyak ditampuah. Yo barakik-rakik ka ulu, baranang-ranang ka tapian, basakik-sakik kito dahulu, yo, kamudian, insya Allah baranang, basanang kito. Ah, tu, Wir. Tolong Sawir pahami bana. Nah, jan sampai lupo, Wir, ah. Jadi, kita.